Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биир эмиэ интэриэһинэй дьарыктаах эр бэрдиэр кэллибит. Ол курдук Александр Иванович Попов атах таҥаһын оҥоруунан дьарыктанар. Ол курдук кини бу эйгэҕэ төрдүн сыл үлэлээбит. Онон дьэ билигин кинини кытта көрсөбүт уонна оттон кинини кытта эмиэ үлэлээн көрүөхпүт. Онон биһини кытта бииргэ буолун. Здорово, Александр Иванович. Здорово. Хайа туохуну? Оттон сезон кэлэн эрэр, чугаһаан эрэр. Оттон билин де үлэҕэ олох бэлэм олоробут диэххэ. Боевой. Бэйэм мастерскойдаахпын дии. Бэйэм мастерской боо боллаам. Дьэрэ, көрөбүт билигин ол курдук үчүгэй баай участоктаах. Бу көрөргө курдук. Александр Иванович. Оннуттан кини атах таҥаһын оҥорорун таһынан эмиэ туспа бэйэтэ дьарыктаах. Ол курдук иһиттэрин оҥорор дии. Маннык иһиттэри оҥорор бу. Көрүҥ бу. Бу били ыраас уу иһитэ. Үчүгэй баайда. Иккис тыын диэн. Бу уу биэдэрэлэрин дьэ наан манан дьэ бу хоббим буолла. Үлэм быһыгар. Туу бартын кутуктаах. Туу бартын кутуктаах буолла. Уу эрэ буолбат. Тоҕо манна именно бурдук эрэ кутуллар. Куруппа бурдук. Тоҕо бу барыта туох баллаата били буу диэн били туттуллубут иһит бараҕыллыахтаах иһит таах бараҕылла оннугар мин иккис тыын биэрэбин диэн наар иэн токуйдаахпын. Сөп. Дьэрэ киириэххэ мастерскойбутугар. Дьэрэ. Бу мастерскойугар киирдибит. Көрөн кэбиһэхэй мастерскойун бу маннык канан көрөбүт. Уонна дьэ бастаан оттон кэпсэтиэххэйин буллаа дии. Дьэ бу эргэҕэ оттон билин дьэ тугун оҥоро сылдьаҕыный? Этон билиэтте сезон урук урук оттон тымныы тымныылар эрдэ кэлэллэр это гынан баран бу кэнтик ыһылларга тымныы билиэтин халлаамы ылыйан дьон пока улаханнык хайаабакка билигин буллар бу саҥа дьаһаҕаланан эрэ сезоммут диэхэ. Кыһын чугаһаата дии. Кыһын чугаһаата. Дьэ үлэбитэ хамнаспытын делибитэ тахпытын баайан үлэ туохтаан дьэ дьэ адаптация баран дьэ киирэн эрэбит. Хайыны быһа ынньандахпыт диэ. Аа дьэ билим буллаан это маны дьэ барытын дьэ биһин арытан үгэс быһыытынан будда кыратта хаҕалааччыбыт илиибитин үөрэтэ таарыйа диэн. Ол курдук дьэ бу кыһыҥҥы дьэ буолдук Чүөчэлэргэ дьэ тапочка, бабушкаларга тигэн дьэ, онтон дьэ аҕылаан илиибит атахпытын ититэммит, кальябытыгар киирэбит диэххэ. Ол кэннэ дьэ билигин дьэ ыаналаах дьэ ыарахан үлэҕэ дьэ киириэхтээхпит. Ону бастаан илиибитин үөрэтэ таарыйа дьэ бандыктара дьэ Наһаа үчүгэй тапочкалар. Дьэ бурдуктара Бу Лаачаан диэн бэйэтэ фирменный. Аа дьэ бу бэйэм аатым Бэлиэлээх эбит. Уонна уолла бу материала туох диэн ааттанарый? Бу тымныыны тымныыга таһааман аллаах биһи кыһыммытыгар саҕа кыһыныгар таһааман аллаах фетра диэн дьахата үчүгэй материаллар бу. Тымнаҕа сылаас материал. Ону ол барыта биһи маны олбуппут тиһин биэс хас сыл буолла дьон бары истиэн истиэлэриттэн бэйэлэригэр итиннэ баар онду көрдүлэр даһараада дьэ бу дьалаача кэнэ диэннэр оттон дьаһакаас киирэн киирэн барар болла. Дьэ уонна баллана ты бу Ону бу түүлээх дии. Аа иһигэр түү боҕо болла. Мантыан баллана аны уһуллар бурдук. Истиэлкэ диэн специальнай. Маннык да кэтиэхпит наһаа ылаас бол диэтэххинэ тустан маны дьиэҕэ туохтаан холобура сиигин киирдээри кыратык халгалатан хайаан бараттан уган иһэҕин буолла. Дьэ бу буолуох обязательно надо манна. То биһи бу хахалар дьиэбит барыта ордук тымныы тутуох буолбатах буолла. Муоста тымныы диэн ааттыыллар эптэ. Онно бабушкалар һымнаҕас дьэ тугу кэттэхтэрэ ноолоох баростаттан Атахтыттан доруобуйаҥ тутулуктаах Оттон ол буолла. Мин сыалбы сорукпут диэн оннук буолла. Киһиэхэ үчүгэй атахтааһын, комфортный атахтааһын оҥорон оҥордохпут. Том аны туран буолла бу дьэ бу эр дьоҥҥо манныгы оҥоробун дьэ. Бу туох суордаах гына оҥоробут дьэ вот. Бу эмиэ ити иһэ эмиэ уһуллар. Эмиэ дьэ бу буолланы үрүҥ фетр. Байанай бэлиэлээх. Байанай бэлиэлээх диэбит курдук. Дьэ бу оҥорбуппут биһэн ыраатта бу ыраах айаҥҥа иҥҥэ барбыт уолаттар бу биһиэннэрэ это саха ириттэн дугуйдааннаах барбыттар олор эмэ специально дьэ хакаастаан оҕотторбуттара оттон олорго бардарыгар оҥорон мин дьэ атах таҥаһа оҥорон Европа тиийэхтээх Европа тиийэхтээх уолаттары барда хааччыйаммын төһө күүһүм кыайарынан көмөлөһөн. Иннерге дьэ ыыппытым Бу бачыыҥка баар эбит онно чубаҕай. А бу билин бу билин бу бу эмиэ билин самый спроһа улахан тойахан бу өйдөө яһны чеп чепчики бар хо биле бу эми Петраттан оҥоһуллар. Ол ата болла Кыһын кэтиллэр. А кыһын бу кыһыҥҥы болла. Бу тойаханы былыр оттон урук кыраддафытна били чүө маҥан чүөчүҥкэ бар болар этэ. Ол чүөчүҥкэ туга болла бу хеп. Ол кына бан чара сымнаҕас болар эт. Дьэ, бастаан хайдах оттаһаҕалаабыккын эбит? Бастаан дьиэ. О, ырааппыт дебит билэн атахта. 4 сыл быйыл ааҕан суоттанан олоробун этте. Мен ааҕаммытым үллэбит Приеппун ааҕаммытым бу ремеслоҕа илиибин атахпын сыһарбытым оруобуна 4 сыл буолла. Юбилей эбит. Ол аата дьэтэн ыраатта аҕыһон биир сылтан эбитэ дуу, дьэ быданнаабыт эбит. Бириэмэ түргэнник ааһар эбит. Тонна хаҕалыырбар оттон уруккутун мин оттон хотун үлэһитэ буолла, тыал уола буолла. Тыаҕа бостууктаан диэн, дояркалаан диэн. Онно те манна диэтэххэ миигин улахан оччолорго туох эти били коммунист партия баар эрдэҕинэ дьэ улахан Петр Ионович Яковлев курдук герой оҥоруохпут диэннэр миэхэ дьэ туҥуй бургунастар биэрэн тураллар. Наһаа үлэһиккин диэннэр. Кыра гынан бараҥын дьэ үлэһиккин диэн. Эйигин биһи олох герой оҥоруохтаахпыт. 2 3 тыһыынча килбиинээн ылыахтаахын, биһини аатырдыахтаахын, устуруот аатынан сопхуос сопхуос оччолорго Ол иһин буолла дьэ миигин буоллана дьэ коммунист партияҕа кандидатынан киирдэннэр түүннэри күнүстэри да оччолорго хаайда хаайар. Туох да олоодор уонна сүүрбэччэ тугуй буркунастар биэрдилэр хаалларан тураннар. Дьэ манайан бартын дьэ ынах оҥостарын Петр Ионович курдук улахан дьэ улахан улуу ыанньыксыт буолуохтаахын диэн. Ону буллана оны истиэх бэйэлээх булам да хайда эрэ олох үрэхпэр астардым уонна оччолортон уонна хараада дьэ ханаатым. Ээ дьэ бу дойдута хайдах да кэйэ барбаппын ойохтоно кэргэнэн баран биирдэ барыахпын барыахпын сөбө быһыылаах диэн бараммын араада дьэ били кэргэммин көстө түһэр буоллаам оччолорго эдэр этим. Ол кини буоллаана ол абаҕа отон нэһилиэккэ оҕолорбот оройуон киинигэр баар буолла. Онно киирэн дьэ оччолорготтон били ВИА-ин ырыһаттарайын буола сылдьыбыппыт буолла. Онно сылдьаммыт ол онно дьэ ол Хүддээ түргө оҕустук уһаппакка кэҥэппэккэ билсэ охсон билсэ охсон кэр тоҕул иннэ бисиэ дьүөппэ пыһылаагына барачча ордук этэ уонна дьэ кэргэн ыла охсобут дьэ бу дойдуттан олох барабын диэммин олох туохтааммын ону буоллаан улахан мунньах буолла ол мунньах буолбутугар дьэ Александр дьэ эн манна хаалыйыаха биһиги дьэ дьэ бу үлэ миэстэтин тэрийэбит дьиэ биэрэбит сибинньэ оҕото биэрэбит ньиирэй биэрэбит тугу ынах биэрэбит олорун маны уонна дьүлэлээ диэн буолар аны буолла мин хуох диир буолла дьэ онон дьэ тойоттоппут дьэ управляющайдар дириэктэрдэр кыыһыраннар дьэ дьэ бу туохха дьэ партия туохтаммыт уолу дьэ биһи элбэх дьэ туох аатырыахпыт сэбэтин дьэ баран эрэр ол гынан баран дьэ иһин бир кэлиэн диэн буолбута эттэ дьэ уонна хуох мен бардым да барарды баран бараммын дьэ Амма быт комбинатыгар дьэ киирэммин дьэ учениегынан киирэн дьэ онто хаалламмыт этэ өйдө. Тугу оҥорон хаалаабыккын бастаан ылата? Ото миин ученик курдук ыллахтара дии. Аны хып-сылаас дьиэ, хотон курдук сыт-сымар хоо. Туох да хайда дьэ дойдуга киирэммин дьэ биир ньуучча оҕонньоругар туттаран бистилэр. Туох да халаах тоҕо онно киирэрбэр оттон олордум да дьэ оттон үөрэн диэн буолла. Ону онно оччолорго онно убайым Эбиристэп диэн баар этэ ол тастыҥ убайым ону ол кэлэн дьэ манна диэн соппуһунньук буол диэн дьэ туохта үөрэн диэн үөрэххэ үөрэр буолла ону бэйэтэ ходу үөрэнэр буоллахпыт. Ол үөрэнэн баран дьэ оттон ла дьаһаҕаланан дьэ үөрэнэр. Оттон дьэ токкуйдуур буоллаам. Ээ дьэ кыкыддьыгыбын бу дьэ бу икки атах баары тухары бу атах таҥаһа хаһан баҕарар баары өлөн охтон биэриэ суохпун диэн оччолорго санаабытым мин. Дьон туому бу күн бүгүн да тутан кэллэм диэн. Ол ол кэмтэн ылата төрдүн сылааспыт. Төрдүн сылааспыт. Дьэ уонна дьэ онно төһөлөөҕү айан, төһөлөөҕү дьэ оҥорон дикэбитим. Ыарахан үлэ. Дьэ ыарахан үлэ. Күндү көрөөччүлэр оттон хардах дьабы эргээ кэлбитин Александр Иванович хардах кэлбитин иһиттибит. Оны билигин оттон тугу эрэ оҥорон көрөбө. Диэт да. Дьэрэ, бастаан быһыллар была ди бартын макет. Бу макетна быһыллан бу дэ бу бэлэм эбитэ. Дьэ ону булана дьэ бу бу эйиэхэ бу бу хэбэккини оҕорон олоробут. Эптиэ. Бу хэбэккини дьэ буордук эрийэ кырый. Оруобуну бу хэбэккэ буолан таххарын курдук гына. Манан дьэ бу кыптыы дьэ бу биһи бу кыптыынан үлэлиибит. Дьэрек кэн кыптыы бу. Бу специально дьэ наһаа үчүгэй кыптыы дьэ олох бу сурааһынынан кырый. Ол сыпсытыы үчүгэй кыптыы. Олох түһэрбит Дьэрэ. Уруйдуун да Ээ, хуох болла, уруйдаабаппы кынабыттан урук, эдэр хитен уруйдаан боо болла. Туох та туох истиэнка хаһыаттарын эрин оскуола барытын миэхэ оҥоттороллор этэ. Тоҕум өйдөөн туһалаат туһалыыр буолла. Тумуну бэйэм хайта эрэ айылҕабыттан эмиэ туох кыра дааннайдаахпын быһыылаахтан. Онтуом туһалаата быһыылаах дии саныыбын. Ээ, тоннук буоллаҕай. Урук оҕо хойдордохпут кылааспар истиэнэ хаһыатын мин барытын миэхэ оҥоттороллор этэ. Уруһуйдаталлар буоллаҕай. Уонна килиэйдээн хайаан да стыҥ газета Атын өйдөөх буолла. Отон оҥорор буоллун даана хараада эйиэхэ хадаанньа боҕо биэрэ дьэ комсомол күнэ диэн туох күнэ дьэ бу бандык буолуохтаах. Бии бутаан Дьэрэ бу мин мин быспатым бу Олох үчүгэй, олох үчүгэй дьэ бара дьэбит. Дьэ хастаҕас курдук туттар. Туоралаат быһалаахта. Оттон Киһиэхэ наабык наада. Наар үлэлиэххэ үлэлии үөрэндэххэ киһи илиитэ атаҕа барыта барар. То ханна баҕар ордук буолла. Үлэҕэ барыта бэйэн уонна үлэҕин олох сөбүлээн наабыктаан бэйэн фантазиялаан бардаххынаттан дальше баран иһэҕин. Ото урут буллаҕына туох диэн бар буллаа Туох этэй? Турут диэн баарда үөрэх Отон оскуолаларга оскуолаҕа баар боҕо болла чолого биһи биэ турутка тугакка хэттэн боҕо болла ону маны оҥотторор токо биһи аҕана наар буддук ону маны кырыйтарбаттар хайдар кыбыстыылаах баай курдук быһылаата то ехана наар маска мас мас буолар этэ ону маны оҥотторон кыстара хатыыллар этэ Дера Кыратык чочуйан биэрэбит. Дьэ, манна дьэ Эргитэре. Үчүгэй өттө көрүөххэ. Аа жари туоҕус ничего. Үчүгэй оттон бу бу баттыам иһинчи киирбэтэх кыратык бу манна бу кииттэлиэхтээххит Бу манна меннер хиэннэрим сиэттерим кыргыттар наһаа кырыйаллар. Дөрбү үөрэтэммин. Ото кыргыттар туохтар була? Тан ону ми навык надо. Тутталлар тутталлар. Мин кыра дьахтарыттан үөрэтэбин сиэттэрбин. Иннинэн атын дьоннор манна табаарыстарба кэлэн көмөлөс көмөлөскөлөһөр олох хайдар хатанмат. Ото кыргыттарым киэн олох наһаа чүрдэхэй. Дьэрэ аны хэбэккибит араҕаһын быһабыт. Ээ, сөп. Хэбэккэ араҕастаах болар батта. Дьана бу дьэбэ маны болла манны гурабыт. Маны манан дьэ бу бородуогунан охсоҕун, төгөрүгүн. Ээ, сөп сөп. Маннык ылан баран тас гыннара кэбиһэн. Дьэтиннэ ол атлас гыннара. Ок, хара, гайтык. Дьэрэ, хэп буолла буолла. Дьэрэ лабыт. Бу тэрэбитэ манна сыһыарабыт. Оче хэбэкки буолан таххар. Ордук, дьэ ордук. Килейне. Дьэ, дьэ маны буолан аны дьэ бу манда дьэ килиэйдиибит тэптэ. Ээ, бу маннык Наар мамия килиэйдэн особо прочный диэн мамия килиэйинэн тутталлар эбит. Кырдык төк булбук айттык олох. Ур манна манна ур тиэрэ ур бун тенит. Кырдык тенит дьэ дьэ бүтте. Дьэ. Тэнитэн барат, иннэ дьэ эни тэнитимэ, ничего. Быһахын урам урам бараган. Оруун ортотун. Дьэ оттото диэбикин дьэ ровно оттотор уурдум да. Дьэ Оттотор уурдум баһылаах тих. Аа бу ханньар буолбут. Этебин барыта илии наабыга барда. Так, аны туран баллана дьэ манна бу дьэ сыһыарабыт бу. Мантты барыта баран иһэбит балла. Дьэ тиэрэ уурабыт. Дьэ манна мамьянныгын эмиэ. Билин баллана аны бу бу ойуубутун сыһарабыт. Бу ойуубутун сыһарабыт эти хайтахынабыт. Ана була матта була бодду көрөбүт. Ээ турдун хаттуохтуоҕа. Кэрэ Бу ойуубутун сыһарабыт. Мини манна булана эмиэ бу килиэбитин бу килиэнэн туттабыт. Барар дии. Онтон бала маналан дьэ хайыыт бу буттун эмиэ килиэйдиибит. Ордук. Короче, итинник. Дьэ бачча манна дьэ били маны сыһыар. Сыһыараҕын. Эргитэн баран да. Дьэ сыһыар иннэ. Кэриччи кэлэн ис. Вот бу түттэн. Ой бу түттэн баран. Аа, өтү түттэн баран. Өтүйэнэн кыратык лофлар кыннар. Дьэ баран вот. Ай ай. О, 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 хамнаабатын наад. Ити тоҕо хайаатыбыт тигэрбитиэр хамнаабатын диэн. Дьэ пока итинник турдун. Дьэ аны били сибэккибитин олордобут. Бу мана да аппатаҕын. Аппатан манна манна микилейка сыба. Эмиэ бу тутааҕыланан мэһэйэн баран. Эти кирдик буолабыт. Дьэ, да, дальше ханна барабытый? Дальше, блин, тигэ барабыт. Дьэ, блин, халгы истэнэр массыынабытыгар кэллибит. Дьэ, олох урукку массыына турар баҕа. Былыргы балла олох. Сүүрбэ сүүрбэ сыл аннараа өттүгэр атласпытым бу. Бұрын басына тигебин, аны үөрэнэ хаалла. Атын басына Дьэ, билин бала матыбыты дьэ тигэллэр олотабын. Мотордах тиэ. Холбонор. Яра Максим, олор дальше тиге. Прямой ходу бар тигерини педалын онно бар. Халайан берен. Ох, дьэ олох истэ эрэн дьэ олох туохтан. Илигинэн тот ол үтүргэн нар эдик бэйэн икитат нар бэйэн ики бурдук эри бэйэн ики эри бурдук. Ох, инди күнү бас бурдук. Бурдук тама бурдук эри yani. Иннен түһэри тахарым көрөт сүр. Оны педалкын үттүүр балла. Баран иһэн халая халая. Үөһэ таһааран биэрэбин да? Я это баран баран педалкын үттэ аллара педаллаахын кытаана оҕус буолду. Оп, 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 дэ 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 гайдык, гайдык, гайдык. Дэ чыгаата чыгаата. Үөрүйэх буолуохха наада эбит Оо, тон наабык диэн тэтилдэр диэтэ. Үөрүйэх диэн. Ээ, үөрэн. Төһөлөөх тэтэбин сүүрбэ сылы быһа тигэн кэллим дии. Дэ. Дьэ, дьэ, таһаарымар хабын. Кыратык тириттим дии. Кыратык туора баран хаалбыппын. Ол иһин буоллаҕына ону ылан үөрүөх киһи Александр Иванович Шевадик көннөрөн кэбиһэр. Аны дьэһибэккэбитин тигэбит. Ээ, сөп. Хибэккэбитин тиктэхпинэ хибэккэби хамнаабаппын. Ортотуттан дьэ. Дьэ бу манна бу эмиэ устук соҕус процесс. Мэлээххэ эмиэ тикпэт. Төгөрүгэ кыра буоллаҕына инник буолар. Бүргэһинэн тигэр. Аа, бүргэһинэн хатыыбын мен мен ити кэргэним аах илиилэринэн тигэллэр. Мен бүргэскэ үөрэнэ хаалбыппын. Аны кэнники бу сааһыран диэбит кыллы кэнники наар тигэ-тигэбин дьоҥҥо наһаа наар бэлэх курдук биэрэр буоллум. Тоҕо эбитэ буолла. Оҕондук. туохтанан хаалбыт. Бэлэхтээн. Дьон үөрүөн баҕарабын, короче. Дьон наһаа үөрэрин, үөнтээнэ хайдары күүс ылар курдукпут да хайдахпыт дии. Маннык буолла бу. Дьэ билин буолла хайыыбытый Максим, дьэ билин маннык сыһар охсобут. Дьэ дьэ маны сыһырыты сыһар. Удар кырдык. Билин этэргэ дылы били бурдук буолуохтаах. Бу. Бу. Онон баллан да билин маны дьэ бэлэмнэммитэ. Бөҕө болун диэн манан тирии тирииннэн бу тирии буолар. Тирии материалынан бу ыланнар маннык бөҕөргөтөн биэрэллэр эбит. Уонна бу сабын кистиир кини. Сабын кистиир буолла. Мэ. Манна манна ур. Мана смазкала тилейте. Э, сөп. Үйэ таҕыс наһаа күчкэ отума аайаттык аайаттык онон манан эргит хараажа бурдугур бурдугура мара көрөр харахана көрөрүм уду наһаа кэтиктен туохтаабаккаан эрэ ровно ортотун буллар сиигин орто били тугун кырыйан ылам иһиэххит хайтах ту Дьэ, тэтэхэ. Исторический момент буолла. Лаачаан диэн улуу маастарга кэлэн да өйдүөмү сылдьар гына тат тат күүскэ тат чиккэччи оҕус тат наһаа күүскэ буолбатах во во чувствуйда во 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 тиэрэргит арааза тиэрэргит утары утары тут утары тут уонна бу маны кытта тэннэн өрө тарда түһэн биэр хайа түһэн сөп мандык түгэн биирдэ буолар Нэрэ Эмириэн биэрчиттик күүскэ буолду дьэ тандан тад оо дьэ да ыстаҕас курдук туттаҕына үчүгэй дьэбэт оо дьэ Иллэҥ эбитим диэ туох үөрэтиэ эбиппит. Мында кырыйам иһэн мантыар ылаҥа манан дьэ кырый тэннээн кырыйам ис. Так, уур онно. Аны хайыыбытый? Аны баран тигер боло. Тохто, иннэ хаайаҕын. Көттүм дии. Маннык тоҕо биир өттүтэ бу дугутары тутаҥҥын. Ээ, плотный болдун диэн. Вот так. Дьэрэ. Бартолох качество эбит. О, дьэ. Дьэ, оны көрө түстэбит. Ээ, түшүө эбит. Дьэ. Дьэ, бардыбыт эрэ. Дьэ, оны тиген хайын. Дьэ, Александр Ивановичка махтанабыт, таапышкабыт маннык буолан таххар, бу дьэ бартан оһоллон бүтэн дьэ наһаа үчүгэй дьэрэкээн көстүүлээх, уоннаттан биллэн турар нучалай так удобнай да комфорт комфортнай удобнай атах таҥас сылаас сымнаҕас дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ хаамай дьэ тоҕостоох бассар тапочкалар буолаллар оттон биллэн турар чааһынай дьиэҕэ эҥин дэриэбинэ тымныы буолаай муоста ол иһин буолаа онно дьэ онон дьэ Александр Ивановичка махтаныаххайыҥ онуттан бу кыратык биһигини биһиэхэ маннык атах таҥаһын оҥорор сэгэтэн көрбүтүгэр онуттан эйиэхэ буоллааттан кылааны билиҥҥи кэмҥэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт оннуттан бэйэҥ бэйэҥ маннык оҥоһуктаргынан атахтарын таҥаһынан дьону үөрдэ тур көтүтэ тур онуттан биллэн турар үчүгэй атах таҥастаах буоллаххына доруобуйаҕар лаппа туһалаах онон дьэ лаачаантан хайаан даҕаны маннык тапочкалыҥыт атаххытын сылаастык ирдэһэ диэммит эһиэхэ баҕа аатын тиэрдэбит уонна Александр Ивановичка махтанабыт. Дьэ, Александр Иванович маннык ложкалар мунньар эмиэ биир туспа дьарыктаах эбит, үлүһүйэр эбит. Ол курдук коллекция уонна 10 сыл устата мунньан бу маннык араас быһыылаах таһаалаах, уруһуйдаах, туох баар бу ложкалары көрөҕө эһиде. Атахха кэтиллэр. Кини эмиэ бэйэтэ айар куттаах киһи буолан маннык. Көрөн, интириэһиргээн, онтон-мантан кэлэллэр буолуо да? Аата табаарыстар баар, иннэ ханна барбыт дьоҥҥо барыларыгар эйэҕэ да хакаастыахпыт сөп. Холобур, үчүгэй луосканы аҕаллаххына биэчиэ тапочканы оҥорон биэриэхпит сөп. Омук сирдэриттэн. Омук сирдэриттэн. Манна индийскэй да бар, арабскай да бар, ну, Финляндияттан да бар. Баһаам элбэх. Дьэ, ванда хиттен киһи кэпсээтэҕин сыала история бу. Аны болан это бу маны бу билигин манна эмиэ туохтардаах буолла. Бу маны киһи кэлин ылбат. Бу бу турар дьаһаамай билигин бастакы миэстэҕэ 107 онтон тахха ложкалаахпын эптэ. Онтон бу бу хаамай бастакы миэстэҕэ бу турар. Бу үс соккобай диэн 3 копейки диэн кэннигэр уруктаах. Бу миэхэ биир ньуучча музыкант оҕонньор биэрэн турар. Ол оннугар кини булан 30 сыл аннараа өттүгэр Таатта маҕаһыыныттан атыласпыт. 30 сыл аннараа өттүгэр. Оны Муос быһалаах. А? А, муос бу. Бу Таатта маҕаһыына турар эбит. Ытык күөлгэ ханна да диэн. Тааттаттан ыллам атластым диэбитэ. Эһиги маннык дьоруойдары бу Александр Иванович Попов Лаачаан курдук талааннаах, ситиһиилээх, ону үлэлии хамсыһыдьар дьону билэр буоллаххытына, миэхэ инстаграммар бу көрөр аадырыска суруйуҥ, дириэккэ. Эһиги миэхэ эппит киһигит биһиги биэриибит дьоруойунан буолуоҕа.